Kan pa pakhat nih a chimmi cu nannih cu World Bank bak ah kan in ruah hna ti. Kanmah Khrihfabu theng in tuah kan duh. Kanmah pumpak zong in kan min lak kan duh peng. CBCUSA nih Chinland Council kan dirkamh lai kan ti. Kan dirkamh bak ti hngalhnak bak dollar ting khat bak kan bawmh colh hna. Kan miphun nih a har tuk tikah 10% hi thawh ṭhan siseh tiah kan ti. 10% kan van thawh ṭhan. CBC USA nih ṭha tein BT palai ah van thlah viarmi nih meeting a tuah i kan miphun le kan ram caah 10% hi cu i thawh rih ko seh tiah biakhiahnak kan tuah i kan vote i kan lungting dihmi si. Mah cu kan i thawh riangmang le kan va kir tikah kan Khrihfabu ah agenda kan va chuah ṭhan. Kan thawh la ma thawh lo ti kha ceih si. Kan nih cu mah vial si ko seh ti kha um. Kan nih cu kan tho lai lo ti zong a ummi pahnih khat an um. Khakha kan tonmi harnak pakhat a si. A hmasa bik ah vawleicung hmunkip kakip ummi kan miphun nan dihlak CBC USA min in dai in nan dihlak Bawi Khrih min nan kut kan tlaih hna. Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Tutan i kan van chim dingmi hi kanmah CBC USA Facebook zong in kan van thanh cangmi kha si. A rak thei cangmi zong nan um lai. Sihmanhsehlaw a thei rih lomi zong kan um lai caah tuzaan ah tu bantukin caan ṭha vaurawng cun thil hmang in kan hmuh ṭhan caah kan i lawm. A hmasa bik ah nan theih bantukin atu lio kan miphun kan dirhmun kan raldoh ning le kan sining cu chim hau lo a si. Teinak lei kan panh kan ti ko bu ah a donghnak ngaingai kan phan kho rih lo i atu le bang hi cu khuacimui in kan um lio khi a si. Le raldohnak hi kan theih cio bantukin kan dohmi kan ral kha anmah nak i kan ṭhawn deuh lo ahcun tei khawhnak ding khi a um lo. Thazaang zong in kan ṭhawn deuh tal a hau, asiloah hriamnam tal kanmah nak an kan ṭhat deuh a hau. Le a phunphun in teinak ding ah khan a ummi lam chungah hin a pakhatnak bik ah kan herhmi hi Pathian a si ti kha kan chim lengmang. Lungrual tein raldoh biapitnak kong cu ahohmanh nih chim hau lo kan theih dihmi si. Atu tiang ah hin kan miphun ral kan dohnak ah caan kum thum hrawng kan kal cang i el awk ṭhalo bakin aho paoh nih Kawl holh van hman ahcun kan i uan khan ko a hau ko rua tiah ka ruahmi cu lungrual tein ral kan tuk lomi thil tampi a um. Le kan ṭang cio hna nain a kenkip loin mah le thiam ning cio rak tuk a si. Cucu atu caan van kal tikah hin lungrual lo ahcun ral tei khawh a si lo ti kha kan van i fiang cang i lungrual te kan ralkap hna zong an ṭangṭi ti kan theih tikah kan i lawm. Raltuknak lawng si loin hi ram chung le ram leng in kan i ṭanhnak kan i bawmhnak zong ah hin kan i fun khawh lonak tete hna zong atu hi huamsam tete in kan van i fun ziahmah i a ṭha ngai tiah kan ruah. Le tuzaan ah hin biapi ngai in van chim ka duhmi cu tutan ah hin raldohnak kong ah hriamnam in tuak ahcun Kawl ralkap hriamnam khi kanmah nak an ṭhawng deuh ti kan theih. Cun minung ti le an tam deuh fawn. Cun atu an theih bantukin kanmah Chin unau chung hmanh ah van i lung van i hmuh thiam lonak in CB kan ti ko lai. Cun khi AA te hna zong kong he chim hau lo nan theih dihmi kha a si. Le hiti kan hei ruah lengmang tikah hin raltuknak kong ah cun Israel mi hna nih tuanbia tampi kan Bible cahlun ah kan hmuh i Israel mi hna nih ral an tei taktak nak hi an hriamnam theng a si bal lo. Goliath kha David nih a thah a tei khawhnak zong kha nan theih dihmi kha a si i kha ṭhaiṭholh le chai te kha si ko. Ral an tuk tikah hin Bawipa nih a dirkamh hna i a ṭanpi hna lawnglawng ral an tei ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Le cucaah cun tutan ah hin kan miphun hi Bawipa nih a kan dirkamh lo kan tinak si bak lo. Zeitluk in dah Bawipa nih a kan khamh? Tuan deuh lio ah zeitik hmanh ah bom an thlak tikah vulei a phak hlan ah puak bal lomi, vulei phak hlan ah a puahmi te hna kha kan hmuh dihmi si. Voi zeizat dah rungtlang in miakpi in kan ralkap an kah hna, an nganh lengmang hna. Atu ah thil an thlakmi zong nan theih dih. Ralkap ca a thlak ko nain kanmah ralkap lila nih kan mi kan kan tinco. A phunphun in Bawipa nih a kan kilven ko nain tutan ah hin a zei si hmanh ah Bawipa nih a kan dirpi ko ti lawng khi za a za ti lo ti kha kan ruah ning a si caah a donghnak bik nai te i voi 14nak CBC USA Board of Director meeting ah biakhiahnak kan tuahmi cu Israel mi hna an tuanbia Esther tuanbia kan theih dih. Zeitluk in dah Pathian hmai ah thla an rak cam i an khup an i bil i vutcaam an i phulh i an suan an i ngaihchih i Pathian hmai an kawl timi kha kan ruah ve tikah kan miphun zong a zei si hmanh ah pumpak in thla kan cam ko, innchungkhar khan kan cam ko, Khrihfabu zong kan cam peng ko nain nikhat te hi cu Pathian hmai kun ko hna usih ti kha biakhiahnak kan tuahmi a si. Cucu atu a ra laimi thla ni 21 zarhte ni hi kan miphun Pathian hmai ah thla kan cam ṭi hna lai ti kha CBCUSA nih biakhiahnak kan neihmi si. Le mah hi kong hi vawlei cung dihlak i thanh ding kan ti caah khan kanmah chi Global Chin Humanitarians and Relief Committee GCHRC meeting zong kan chim i Europe lei zong tuzing meeting kan tuah an kan an i tim ti kan theih Laitlang lei zong an i tim ti kan theih i atu bantukin a rak kan cuanmi a thei rih lomi zong nih hi thlacam te hi cu zei kan ti hnga rak i tim cio. Hi nikhat te hi kan miphun dihlak nih Bawipa hmai ah kan kun i Bawipa nih kan aw kan zapi tein kan aunak aw a kan theih a biapi tuk cang ti hi kan duhnak a si ko. Cucaah cun cute cu a pakhatnak ah nan theih bantukin rawl ulh thlacamnak cun a ul kho lomi kan si zong si le poi hlah. Sihmanhsehlaw tuchun hi cu kan miphun le hi kan luatnak ding caah thla ka cam ve awk a si ti thinlung he khan nan rak cam cio dingah cucu nawl kan in duhmi hna a si. Khrihfabu tampi nih kan nih Khrihfabu cu kan i tim tuk cu kan zapi tein bia kan kan cam lai timi zong kan um thawngpang kan thei kan i lawm. Kan zapi in vawlei kil li ummi Chin miphun nih kan ral dohmi kan teinak ding le luatnak kan hmuhnak ding caah thla kan camṭi hna lai ti kha sawm kan in duhmi hna a si. A pahnihnak ah hihi cu vawlei cung ummi Chinmi dihlak kan timi kha a si lem lo. CBC USA ram chung i a ummi dihlak nih hin kan miphun ca zeitluk in dah tangka kan thawh ti kha cu a chim hau lo a si. A taktak ti ahcun a thomi nih cun thawh lengmang a si. A thawh lomi zong tampi kan um. Le ral teinak ding tiang taktak khin kan thawhmi nih hin a zat lo ti cu a fiang. Cu lakah cun zeidah um ṭhan rih ti ahcun kan ralkap pawl ai hliammi tam tuk an um. Kan hnulei ah khan Mizoram lei ka va tlun lio ah Aizawl ah hin kut ke bulmi hna an rak phak he ai tong. Delhi ah kalpi ding in an timh hna i hi vaurawng nih nan rak bawmhmi hna kha ketuh pawl tuah ding ah khan cu lio celngel cu Delhi ah khan kal khawh si ti lo ti an phih lio hai tong. Mino tete kut le ke a bulmi hna kan hmuh tik hna ah kan celh bak lo i thazaang peknak zong kan chim kho lo kan mitthli a tla. Tuchun ah hin nan theih bantukin zeitluk in dah ralram ah ramlak ah bom an nih a tlak hna i bom cin a peh hna i mai an i lamh i cu i a fah daihnak si zong um lo thlopnak zong um lo i cycle i an tlikpi hna i an thi a chuah ning ding le an tuam ding ning tu ah hin zeitluk dah a fah lai ti khi nan theih chim hau lo khi si. Atu ah kan zapi tein kan theih ko i zeitluk in dah hriam hliamhma a tuarmi an tam. Sizung ah atu hi tlopnak hmun zong an i ting lo ti kan theih. Cucaah cun tutan cu CBC USA cu nan theih bantukin kan i hmaithlakmi hi humanitarians i bawmhnak kha a biapi bik in kan rian a si ti kan ruah caah khan CBC USA ram chung ummi paohpaoh nih thla ni 22 Sunday hi nikhat hlawh maw Pathian nih kan hlawh theih dih kha nikhat hlawh te hi kan ralkap pawl ai hliammi hna sizung a phanmi hna le kutke bul i a temtuarmi hna an ca bak ah hin kan thawh lai ti kha biakhiahnak kan neihmi a si. Le cucaah cun hi zong hi kan umnak hmun cio in rak thawh i zuam hna usih. Khrihfabu cheukhat kha program kan nei cang caah an ti a poi lo hmai zarh rak tuah ko u zarh khat khon ve caan kan in pek hna lai kan ti hna i kha 22 i a tuah kho lomi zong nih khan 29 ah tuah in thla dih ah hin cun cu kan thawhmi dihlak cu a ning tein khoika hmanh ah hmang lo tein kha hriam hliam a tuarmi hna kan ralkap pawl temhinnak le tuarpinak kha khan ah khan kan hman lai i an eidin ca zong si kho an si ai ca zong si kho an herhnak paoh kha anmah ṭuanvo neitu nih khan an hman te lai timi kha cu pahnih te cu tuzan ah hin biapi nawn in van chim ka duhmi a si. Thaizing zong ah hin kanmah CBCUSA media in kan van i zaih ṭhan lai i thlah zong kan van thlah lai na tein vawlei cungah a thei lomi tampi kan um caah khan kha thlacam ni te kha cu kan umnak hmun cio tein Bawipa hmai kun ko hna usih ti kha ka van nolh ṭhan duhmi si. Tampi kai lawm kha vial kha van si rih seh te. Biachimnak caan nan ka pek tikah hin tampi kai lawm. A ruang cu CBC USA kan sining kan dirhmun taktak hi fiang deuh in kan mipi zong nih nan theih a hau ko rua tiah ka ruah. Khoika i vaurawng nan si zong ah khoika i nan um poah ah khan CBC USA a neitu vial khan nan si i a ho ta hlei kha si lo i aho paoh nih khan hi kong hi fiang deuh kan theih a ṭha ko rua ti hi ka thinlung ummi te si. Le a pakhatnak ah CBC USA hi nan kaan nan chim ciomi cu kan bochan hna kan miphun ah thazaang a ṭhawng bik kan si ti kha si viar i cucu a hmaan ko. Zeicahtiah Chin miphun kan i funtomnak ah a ngan bik kan si. Atu ah hin a mem Khrihfabu in bu za le bu 20 le bu hnih kan si. Members in thong 30 le thong nga kan ting dengmang. Le cu chungah cun atu nai Dr. Boy a ka halmi kha rianṭuantu cu zat ti kha cu kan tuak bal lo i kha chungah khan human resource tam taktak a um ti kha a fiang bak mi si. Pakhatnak ah kan mirum tampi an um cang. Susi a tuahmi, zuatnak a kalmi, cun a businessman pawl tampi an um. Le tangka hi kan miphun kut ah hin tampi um ti kha fiang tein kan hmuh bak mi si. A pahnihnak ah kan miphun kan fa kan nau le hna cathiam mi tampi an um. Oxford University te hna full scholarship te an ngah ve cang i kan international level in hman khawh dingmi tampi an um cang. Le kha CBCUSAP nih a neihmi potential thil ti khawhnak pi hi i hmang thlu selaw hmunkhat i fun selaw zei tuk dah a ṭhawn hnga ti khi hopo nih kan hei ruah khawhmi kha a si. Le amah belte cu tuchun tiang i kan kal ning le kan miphun an kan bochan ning le a chung taktak i keimah zong kum hnih chung ka um ve tikah hin kan ṭhawn ning tluk in kan ṭhawn lonak kan miphun an kan bochan ning tluk in kan bawmh khawh hna lonak tete hi tlawmpal te van langhter a ṭha ko cang rua ti kha ka ruahmi ka van chim lai. Kan hnulei kan tlun lio ah sangau ah kan pa le pawl ralzaam pawl nih cun an rak kan don i kan pa pakhat nih a chimmi cu nannih cu World Bank bak ah kan in ruah hna ti. World Bank cu tangka tampi ai dil i a chungah a um i khakha duh paoh mi a bawm khomi ah khan an kan rak kan ruah. Le bawmhnak kong ah an lung a tlin lonak tete zong kha an kan chimh. Le ka ruahmi cu ah kan kan bochan taktak khi te ti khi ka thinlung a um. Keimah pumpak zong in har ngai tiah ka ruahmi cu ah nangmah kutai in na hong tlung le na kan hmuh le kan hna ngam an ti. Le cu tluk in kan miphun nih bochanmi kan sinak a ruang cu ka chim cang bantukin tivate tampi a van i fonh tik a hong luan tik i ai ton tikah tili nganpi a chuak i tinbaw zong a phurh cun kha rili ah khan nga tampi nganpi zong an um bantuk khin CBCUSA kha an kan ruahmi a si. Kanmah miphun lawng si loin miphun dang zong nih an kan ruah bak mu. Atu ah hin hi kan rianṭuan hawi pawl tampi kan i tong lengmang Kachin, Karen pawl a dangdang zong hi. CBCUSA hi a ṭhin in kan ci bak cu kawl chim ahcun. Atu ah hin USA bawmhnak laknak ding kong hmanh ah CBCUSA nih hin khi rak kan tipi u la ti kha hong um cang. Le tuan te zong ka chim cang bantukin mah le carei cio in rak kalmi zong kha atu cu a kan mah le carei cio in cun thil a si kho lo te ti kha an hmuh cio tak i fonh ding kha tu hi tan cuahmah lio a si. Pu Lal Duh Om nih fiangte a chimmi America ka ratnak a ruang hi Chin miphun hna kan i ṭhek tuk i hmunkhat kan i fun khawhnak ding ti kha a chim. Le kei chim duhmi cu cuti i a ṭhawng tuk ko dingmi kha kan ṭhawn lonak a ruang cu kan rak i ṭhek tukmi kha rak si. Kanmah Khrihfabu theng in tuah kan duh. Kanmah pumpak zong in kan min lak kan duh peng. Le cucaah cun rian kha khi kan rak ṭuannak kha zoh tikah kan hnu le ah fact finding kan tuah i humanitarian bawmhnak kan kuatmi a hei tam khawh ning ṭung i a vai fun lo ning le a zawn ka a tlak lo ning ka fiang tein kan hmuh. Le cucaah cun Chinland Council an van dirh ah khan CBCUSA nih statement kan chuah colh. Chinland Council kan dirkamh lai kan ti. Zei ruangah tiah a kan funtomtu, a kan hruaitu organization nganmi zong a um bal lo tik i mah le cerei cio kan kalmi kha a si kho lo ti kan ruah caah kha kan rak ti colh. Chinland Council kan dirkamh lio ah khan tam khi not nawn mu an kan kan thuat len. Zei ruang ah dah hi tluk i miphun kan i funtom hlan ah nan dirkamh? Nanmah CBCUS in nan dirkamh ahcun kan i ṭhen chin ko lai cu te ti tiang an kan ti. Sihmanhsehlaw kan timi hna cu si lo. Kannih cu kanmah hi kan i ṭhen tuk i peng le tlang kan i ṭhen, kanmah le kan ṭan ning cio kan ṭan tikah hin a kan tlaitu, a surlu in a kan tlaitu um hau cang ti kan ruah caah Chinland Council kan dirkamh mi si ti kha kan timi si. Chinland government an van form ṭhan tikah kan i lawm chinchin. CBCUSA nih a ti khawh tawk ten kan dirkamh bak ti hngalhnak bak dollar ting khat bak kan bawmh colh hna. Aizawl ah ṭha tein i tonnak le biaruahnak zong kan nei. Le kei chim duhmi cu tuchun ah CBCUSA hi a ṭhawng tuk dingmi a si ko na khan a ṭhawn lonak tete kha ka ruah tikah hin kan i ṭhen tukmi a si ko ti kha ka van chim duhmi kha a si. Le atu nan theih bantukin 5% in CBCUSA kha kan van thawh cio i 2% kha mission ah kal. 3% hi admin ah kal i atu zung staff pawl le kan herhmi kan hman. Le asihmanhsehlaw kan miphun nih a har tuk tikah IDP pawl, CDMer pawl bawmh an hauh caah tiah 10% hi thawh ṭhan siseh tiah kan ti. 10% kan van thawh ṭhan. Kha zawn te kha van langhter ka duhmi si. BT nih ṭha tein biakhiahnak a tuah. 10% hi kan thawh lai i 6% nih hin Chinland government bawm seh. 4% nih hin atu i uh, hi CHRC kan timi uh, Chin Humanitarian Relief Committee nih hmang selaw IDP pawl le CDM pawl bawm seh ti kha biakhiahnak kan tuah. Le cu biakhiahnak kan tuahmi ahcun kanmah lawng si loin CHRC nih khan vawleicung i kanmah Laimi ummi Australia, Denmark, Canada, Singapore, Japan, Korea pawl kha kan van i fonh i global in rian kan ṭuan tikah kan van thawh cio i atu i Halkha Thantlang hrawnghrang Thantlang Halkha peng i camp vialte khi le CDM pawl kha kan bawmh hna. Ka bia sau lai caah nizan ti nih meeting kan tuah i bawmh ding kha an tam deuh i thau hna ahcun inn pakhat ah family pathum an um caah inn sak ṭhan a hau ti si. CACC kan GS Reverend Dr. Lalpek Lian nih tu hi ṭuanvo a lak lio si le sak ṭhan a hau ko ti si. Tu hi Rodeo ah inn hra kan sak ṭhan i thau ah inn hra kan chap tu hi le khan kha bawmh lawk ṭhalo bak i an ummi si. Cu bawmhnak te cu atu ka van chimmi CBC USA nih 10% te zaanghlei cawi kan thawhmi kha a si. Khoika dah atu ah hin kan i suk ti ahcun a pakhatnak ah ṭha tein mah hi kong hi mu a ngaitu paoh zong nih van ruat la. CBC USA nih ṭha tein BT palai ah van thlah viarmi nih meeting a tuah i kan miphun le kan ram caah 10% hi cu i thawh rih ko seh tiah biakhiahnak kan tuah i kan vote i kan lungting dihmi si. Mah cu kan i thawh riangmang le kan va kir tikah kan Khrihfabu ah agenda kan va chuah ṭhan. Kan thawh la ma thawh lo ti kha ceih si. Le cucu a si awk a si bak lo ti ka thinlung a ummi si. Zeicahtiah BT palai kan thlah cangmi hna nih lungting te kan ceihmi kan va ceih ṭhan i kan nih cu mah vial si ko seh ti kha um. Kan nih cu kan tho lai lo ti zong a ummi pahnih khat an um. Khakha kan tonmi harnak pakhat a si. A pahnihnak ah Chinland Council, Chinland Government nih bawmhnak kha an van hal ve tikah atu ah kan ralkap pawl ca zong ah khan Chinland Club pawl a um. Khan an rak kuat cio tik hna khan bawmhnak kha kanmah sin phan ti loin direct in an rak kuatmi kha um fawn. Le cu tikah kha kan project pi kha atu hi zung ah a phak lo tikah tangka kha kan duh ning a chuak ti lo. Cu a chuah lo tikah cun kan thawh ning kan thawh lo tikah khan thil tampi rianṭuannak khan a hung dawntu a hung cang. Le ka chim duhmi cu tutan ah hin si kho selaw cu khi ram chung zong kha CDF le CNA pawl zong kha i fonh cang in one comment an kal bantuk hin hmai le cun the Chinland government tang um hna selaw via atu i Chianmaji an si zongah Pinyaji an si zongah Kakuaiji an si zongah anmah khi kha tangah khan hmunkhat te cozah pakhat an dir ding kha kan duhmi kan kan target a si bantukin atu hin thok usila atu te hin through Chinland government in rian kan tuan lai i kanmah zong CBC cu SA hin phone hna sul ti kha kan saduhthah a si ti kha van chim ka duh i cucu mipi zong nih hin nan van kan theihpi i nan fian zong kha a biapi ko rua tiah ka ruah. Kan hnulei kan tlun lio ah Hriangkhan nih bia an kan halmi pakhat cu kan hi lampi ah kan um i sekhan clinic hong kan phuan piak law kan duh ko tiah an kan ti. Kan lehmi hna cu a si lo. Chinland government um cang i atu ah Chinland government nih hin health department an nei i cu health department i ṭuanvo a neitu cu Dr. Saron a si caah amah nawl lo zeihmanh ṭuanṭuan kan i tim ti lo. Anmah tu rak chim hna u law Hriangkhan ah hin sekhan phuan a hau ko ti an ruah i anmah nih an van kan hal si kan rak ceih lai tiah kan ti hna. Ka hei chim duhmi cu khati khan khi through CBCUSA ramleng ah ram chungah khin through Chinland government in thil a kal khawh hi a biapi ngai ti hi kan miphun nih hin kan ruah a ṭha ko cang rua ti hi hika hmun in van sawm kan duhmi hna a si. Le cucaah cun atu hi caan nih a van kalpi i van i fun duhnak thinlung van i fonh duhnak thinlung cu kan nei cang ko rua ti khi ka thinlung ah a um. Zeicah tiah kanmah te cio kan ṭan tikah hin a donghnak taktak ah kan tuah khawhmi khi um lo. Hika hin State Department zong ah hin kal cio a si. CBA nih zong an kal, kanmah zong kan kal, a phunphun in rak kal cio a si. Aho hi dah kan zumh hna lai ti hmanh khi an thei an rak lawh ti kan thei. Pu Lal Duh Om zong a office kan va len lio ah nizan ti ni ah khan cu an ra cu an ra tu nan ra ṭhan i Chin mi ti la ai awh hin pakhat in ra u law voice pakhat te la kan chim u law kanmah lawng si lo central government zong a siah dak Modi hmanh hi bawmhnak kan hal khawh lai ko ti tiang khi a hei kan chimmi kha si a hei chim duhmi cu i fun cang hna usih ti kha a van chim duhmi kha si le cucu tuzan ah hin CBC USA kan rianṭuannak kong he khakha a chung thil sining kha ka van chimmi a si. Atu ah hin a thawhmi kan tlawm te rih 10% kha kan van hal tik hna atu ka chimmi lawng te kha si. Khrihfabu cio zong atu ah hika i a theimi pawl Khrihfa upa nan si ah cun Khrihfabu EC member nan si ah ah hiti cu si awk si ṭung lo ziah BT nih bia a khiah cangmi cu kan ceih ṭhan ceih awk a si ti lo ti kha rak tiin kan thawh cio ahcun kan tangka kan thazaang ai fun lai kan thinlung zong ai fun lai i cu nih cun ral kan teinak lawng si loin ral kan hei tei hnu zong ah khin khan i khan kan miphun lam a kan hruai ko lai ti khi tuzan ah duhfak nawn tein ka han chim ka duhmi si le.